Slam Rebbi d fell-awen. Bonjour, azul. Ttṣawra i d-tettwalim, taddart n At Yexlef, d yiwet n taddart i d-yezgan deg umkan ɛlayen di tɣiwant n Buzgan, rrif s lǧar At Lqern, ar d akessar-inna akka d-ttfin, d taɣiwant n Buzgan, akked Tizuyin, At Yiken, leǧwayeh-akini, Sidi Ɛebdelwaḥed. Akka tettwalim adfel, ass-agi, 9 février 2013, mazal-it ur yekkis ara complètement i leḥwari n At Yexlef. Nruḥ-d ar daki ar At Yexlef l'occasion, lḥaqiqa ddiɣ-d d yiwen umeddakel ar dakini, nesɛa ccɣel nekk yid-s. C'est l'occasion, nenna-yas ad d-nawi kra n ttṣawar i wid iḥemmlen le site Buzgan News, i t-id-iɛawnen, déjà ɛawnen-aɣ-id, ad sen-nini merci beaucoup, c'est l'occasion ad ten-neckeṛ ɣef lemɛawna-nsen. Ad wen-id-nesteqsi diɣenni kra n wid yezedɣen dagi. Amek akkit? Ça va, yeɛdem akkit? Alḥemdulillah, alḥemdulillah. Amek i tqublem adfel-akini, ça va? Ça va très bien, ass-agi, aseggas-agi. Mačči am yilindi. Telha-d mliḥ la mairie yid-neɣ. Wallah. Wallah, xedmen, ha? Xedmen bien. Kul ass tmacint deg udfel-agi. Voilà. I keččini, amek i tt-twalaḍ? Labas, aseggas-agi tgerrez xir n yilindi. Wallah. Wallah, aseggas-agi ngerrez. I le commerce, ça va, yelḥa? Commerce yelḥu, ça va. Ngerrez, nxuṣṣ ciṭuḥ uyefki d aya. Ur ttawin aṣḥab-agi znuzuyen akka ayefki, xeddmen-aɣ trafic. Wallah. Wallah, xeddmen trafic, ɛeggzen-aɣ d-awin. Tiswiɛin ad d-awin aṭas, tiswiɛin. Akka. Balak ula d nutni ur sɛan ara ttawil. Ur ẓran amek. Parce que mi ara yegzem ubrid lǧiha icellaḍen, ayen at, Nekkni deg Draɛ Belxed i ttawin. Yettarraḥ ubrid daymi yettarraḥ. Ur ẓriɣ ara lmuckila ansi d-tekka. Mi ad d-awin ur tt-id-ttawin ara dagi. Wallah. D acu ileḥḥun akk deg ccetwa-yakini? Iban d lɛes. Lɛes. Ileḥḥun d lmaqarun. Lɛes d lmaqarun. Parce que yesseḥmay, llubya akk. Des légumes secs akk, akken qqaren akken. Ayen i ileḥḥun. Eh ben, d lɛali. Commerce-agi d aqdim, cfiɣ a sidi, zik wasmi lliɣ d aqcic d amecṭuḥ. Yewqet 64. 54. 54. I tella tḥanut-agi. Anwa i tt-ikesben amezwaru, jeddi-k, neɣ? Kasḥi Meẓyan, Kasḥi Meẓyan. Deg yimir wa yessaki-tt i wa gar warraw-is, leɛmum, akk. Truḥ akkenni ar tura, mazal-itt. Tura d keččini i tt-ixeddmen. Tura d nekkini. Keččini, c'est monsieur, c'est monsieur Belxir, oui. Belxir, Rebbi. Ad ken-iɛin Rebbi. Akka d-tettwalim d iberdan nniḍen yettawin ar leḥwari, am lḥara n At Ɛiciwt, atan mazal adfel deg-s. Ad rnuɣ kan ad d-iniɣ lmusiqa-agi d-ittabaɛen n Ǧamal Yeɛqubi, taddart At Ḥura, yessufeɣ-d un instrumental magnifique. Sliɣ-as acḥal d abrid, iɛǧeb-iyi nezzeh, lɛali-wen, ad teslem, ad t-id-taɣem, ad teslem. Tanemmirt.